Le profit and loss de la Banque de Maurice, so bann kont, dezavwe konpletman, konpletman dezavwe seki Padayachy finn vinn dir dan parlman e le nonbre kominike ki la Banque de Maurice limem linn emet sur le sujet de 60 milliards de roupies, 60 milliards de roupies, 60 000 millions roupies, ki la Banque de Maurice ti fer don, ti transfer an tou ka o gouvernman morisien. Konple dezave. Sirtou pou Padayachy, ki le 16 zin 21, kan mo ti poze enn PNQ, ti dir, "Xavier, to pa pe konpran nanye dan, to enn kontab, me to pa pe konpran nanye dan sif." Rezilta de kours, se ki dan 60 miliar de roupi ki finn pret le gouvernman morisien, ki finn transfer gouvernman morisien, la Banque de Maurice finn oblize par KPMG de write off 55 miliar de sa larzan la. Li finn oblize par so bann oditer de write off 55 miliar de sa larzan la. Reste ke 5 miliar de roupi ki linn gard lor so balance sheet. Rezilta de kours, lor balance sheet la Banque de Maurice, so bann rezerv pou shareholders, shareholders reserve, inn bese d'enn ane a lot de 43 miliar a selman 3 miliar. C'est un affaiblissement inacceptable de la Banque de Maurice, ki retrouv li azordi avek bann rezerv ki sorti 43 miliar, inn vinn selman 3 miliar. Seki nou kapav dir azordi osi, se ki la Banque de Maurice, li solvab k'akoz de la depresiasion de la roupi, ki finn kree bann logmantasion de so bann assets, enn sertenn fason, sur papier selman. 43 miliar de roupi inn vinn 3 miliar de roupi, finn fonn kouma lanez dan soley. E donk, nou retrouv nou avek kwa? Enn Banque de Maurice afebli, inkapav petet protez laroupi dan lezane a venir. Segon, zot finn oblize depresie laroupi morisienn pou protez le balance sheet de la Banque de Maurice. Rezilta la, se ki konsomater ki finn peye. Purchasing power finn bese dan Moris akoz de sa, avek sa fort depresiasion de laroupi, 20 poursan depi eleksion dan sertin ka. Nou bizin souligne ki le refi de sa lalwa diktatir la, le refi de sa lamannman a IBA Act la, li inanim. Tou dimoun kont, apar MSM. Avan sa lalwa lor IBA la, finn ena Cyber Crime Bill. E kouma zot kone, Cyber Crime Bill, nou pe al Lakour Siprem, le case pe al Lakour Siprem parski li kont lakonstitision. Nou ena enn panel davoka ki o travay, zot finn akseler zot travay. Me pareyman, le IBA Amendment Bill, sa lamannman la, sertennman sa osi, li pou al Lakour Siprem. E dan le de ka, si neseser, al ziska Privy Council pou protez nou konstitision, pou protez laliberte dexpresion, pou ena li. Mwa, mo lapel, se ki tou dimoun ki kont lakoripsion e ladiktatir, tou dimoun ki kont lakoripsion e ladiktatir, ena enn devwar de ser leran, ser lekoud, refiz koripsion, refiz diktatir. Le varian, e nou tou kone, dapre bann siantis azordi pe dir de kiksoz, li pli kontazie e probableman boukou pli danzere, parski akoz di nonb de mitasion, akoz so spesifisite kom varian. Me sa varian la, finn pran bann desizion, inn pran enn desizion la, setadir ferme lafrontier par rapor o vol de Lafrik Ostral. Nou, seki nou pe dir, ki depi de semenn deza, ena boukou dimoun inn pran sa bann vol la, sirtou bann ki vinn sorti Lafrik di Sid, inn vini. Nou pe dimann enn screening de bann dimoun ki finn vinn a Moris de Lafrik Ostral, me pa selman pasan par Joburg, parski zot kapav pas par Nairobi e zot kapav pas par Dubai, fer enn screening de tou bann dimoun ki finn vinn a Moris dan le de dernie semenn, pou get enn kou zisteman kel e lasitiasion konsernan bann pasaze ki finn fer sa bann vol la. Lisans pou enn an, me selman ou bizin apply 90 zour avan, savedir, anefe, Kouma ariv 9 mwa, ou pou bizin avoy ou aplikasion, lerla pou gete si pa pou donn ou lisans ou non. Dezieman, seki ou trouve dan sa lalwa la, seki pe met bann lamann. Aster gagn drwa met lamann al ziska 500 000 roupi. Lisans radio, mo krwar li 800 000 roupi, me lamann ki pe mete ziska 500 000 roupi. E trwaziem zafer, seki aster pe dir ou koumsa ki enn zournalis, li pou bizin vinn dir so sours konfidansiel, kot li gagn linformasion, kot li gagn bann dokiman, seki vedir ki seki nou apel investigative journalism dan Moris, fini. Alor, tou sa bann reportaz ki nou trouve, ki'nn fer lor bann dosie spesifik par bann radio prive. Alor, tou bann zafer koumsa, pou bizin vini, vinn montre sours, vinn montre dokiman, nepli ena investigative journalism, parski ou pou bizin vinn dir ki sours, ki dimoun ki donn ou ki ransegnman, ki dokiman, kot li sorti. Ou pe rant dan enn sistem kot se enn mizamor pou bann radio prive.